Deus meus olhos, olha assim, já no meu olhos. Ele já vamos ligar, ele com isso aqui. Aleluia! Amen. Twegereje abantu bose bageze hano Mana wo mu ijuru ibahezuje Amini Mungu Baba na Yesu Mwokozi Heri mtu aifuataye njia nzuri endayo mbinguni Heri mtu anayeamini Mungu Baba na Yesu Mwokozi Heri mtu
muhagarare hari akantu gatoya tugiye gukora arasubizamo tuzatwiruka tugana
murakoze
abantu babuze aho bahurira n'Imana none mureke tubibyaze umusaruro zabura icyubahiro cy'Imana no tubanze tuvuge nimero araba abayibajije bari hanze.
cyane Imana ibaheze umugisha. Dusubiremo ngo naje mwami ubwoko ubonye nizeye biremera hanyuma tugere n'ibyefu Bwana sifiwe atukuzwe milele kandi dutindeyo ariko reka mbanze ntange haleluya tuzamura Imana iganza haleluya nibaza kwafu ya Mungu sitaka kunyamaza Uliyeli katane nozuri na Mungu utaka watumarosi Yesu ataku sanyanga kwa furaha alimaka watu
furaha Balimaka yote yatatupa moto rafiki haleluya kandi ari wo gusoza undeba umuririmbyi uri kuririmba ari wo gusoza undeba kugira ngo dukorane twegeranye cyane ubundi yego kabisa tubongejemo agasirimba mube nk'abasirimbaho kugira ngo use kumva izindi gahunda ziri inyuma murakoze cyane turangize imbaba reka twubahirize umwanya kubera ko dusoza turangize yemwe barinzi bikike mube maso musenge ayinama bahetse kwizera mubivuge mu midu igitondo kirarashe umusekurata ayiwe gusuza umutima we we gusuza umutima n'amatare igitondo kirarashe umusekurata haleluya we gusuza umutima we gusuza umutima umwami we haleluya we gusuza umutima gusuza umutima umwami we cyangwa ikiganza igitondo gusekurata haleluya we gusuza umutima gusuza umutima umwami we arashe yesu arashe
mugende mwicare Imana ibaha umugisha niko amasaha mese muri hangana Yesu ashimwe Yesu ashimwe reka twumve munyamahoro mwene data munyamahoro atambuke mwene data munyamahoro atambuke na Sebihimba na Rwiyereka batambuke hano
gira tuvugane tugende twihuta kugira ngo tuje mu kandi ahandi yaze gutambukira abantu benshi wenda ukongera nk'abangahe Perezida Patronaze na patroni baze ab'i Nairobi nibatambuka. patro yaje John yaje musi tambuka Mwihute vuba vuba. Aba Nairobi ni Mombasa mwihute. Katika maono Polo aliona mtu akimuitaye. Katika maono Polo aliona mtu akimuita. Polo uje we, Polo uje we, Polo Polo we, kwetu Makedonia. Polo uje, wikiri mbele. Polo uje baba Haleluya, kwetu Makedonia. Polo uje baba Polo uje baba kwetu Makedonia. Polo uje baba Polo uje kwetu Makedonia. Na sisi leo tunahubiri Baba kwa taifa lote la Mungu. Na sisi leo tunahubiri kwa taifa lote la Mungu. Bwana uje we, Bwana uje, Bwana uje we, kwetu Makedonia. Zamu.
ibaho umugisha cyane babikorera neza bene data garura abantu murambanisha mwo gatwa garura abantu Dawudi haleluya banguitonda nuko bijamo bahagarika ingunga ni iyi navuze sifa za Mungu mwene data munyamahoro asenga kugira ngo tuze kumva gahunda zikurikiraho kandi arasenga Imana kugira ngo Imana yo mu ijuru iki giterane Imana yo mu ijuru ikiduhe iteka ryose kaze mwumva ngaho kaho ka kibazo kaho twishumuye umumva sifa za Mungu nta guhora kubaho waraye mu mbaraga z'Imana ntibishoboka ko wohora uzugenda ukarangira ya masaha nanone basubira kugukora ukinjirira hahandi tugende uko mwese uyu mama atange haleluya asabye gutanga haleluya mureke atange haleluya nuba rucuranga mumuheze atange haleluya Nishimwa ko naje navuye Butare nkagera hano. Niba hari undi munyabutare uhari basi anyegere naje jenye. Basi anyegere basi amenya ko turi kumwe. Bwana asifiwe! Bwana asifiwe! Nisho Tanzania. Umunyabutare wacu uhari munyegere no kuri. Bwana asifiwe! Ngahani muzamurira Imana icyubahiro. Mani baheze umugisha, mani bahumugisha.
wumve mwene data asenga Imana